Halo guys, kembali lagi di channel saya Gita Prastono. Kali ini saya akan menyuapi boneka dari Shopee yang saya beli tadi pagi. Tadi pagi. Namanya Jadi boneka ini kalau mau jalan harus dikasih makan. Ini dia makanannya, ayam sama nasi. Oke, boneka, apa kamu siap makan? Makan. Oke, kita coba ya. Jangan lupa guys, tekan tombol subscribe dan like-nya ya. Jangan lupa. video alay. Boneka, apa kamu siap makan? Mama harap gawe ngesuk ya Mas ya. Karo anu kayak makan mie habis. Ya Mas. Oke guys, cukup sampai sekian dan terima kasih.